Kerana ada laporan yang telah keluar daripada Star bahawa ada sampai 4 bulan tak bayar pada 7 hari bulan November. So kalau tiba 7 hari bulan November kita tak bayar September, maka kita tertunggak 2 bulan. Saya sanggup hilang gaji saya RM10,000 untuk berhenti bermain bola. Asalkan saya selamat, keluarga saya semua selamat. Persatuan Pemain Bola Sepak Profesional Malaysia mendedahkan bahawa ada tim yang berhutang sebanyak 6.4 juta. Sekarang ini yang paling hangat-hangat diperkatakan adalah mengenai dia marah dia nafikan dia tegur dia. FAM kecewa dengan kenyataan tersebut, mengatakan kenapa perlu didedahkan. Saya harap perkara ini boleh diselesaikan dengan secepat mungkin sebab ada lebih kurang 24 yang tidak dibayar gaji sejak September yang lalu. Mereka telah berjanji bahawa akan meminta satu bantuan daripada kerajaan negeri, akan adakan mesyuarat dengan Menteri Besar pada hari ini. Jadi saya harap mungkin selepas keputusan mesyuarat mereka, kita akan membuat keputusan. Perkara ini saya cukup sedih kerana kalau PFAM dengan FAM ni sepatutnya bekerjasama dalam menyelesaikan masalah ini. Tetapi bila ada percanggahan, satu badan keluar statement ni, badan lagi satu respon, yang nampak seperti ada sedikit. Lepas tu dia sebut juga KLCT, ya. Yang MB Kedah yang tak berapa siuman tu pun dia pun ada sebut, ya. Dia kata ada tim yang dapat bajet hanya operating hanya dengan 14 juta pun, tapi they perform much better. Ada dia sebut, ya. So kes-kes yang macam ni menunjukkan ada pengiktirafan atas pencapaian KLCT. Pemain, staf alami tunggakan gaji wajar ke muka laporan kepada AFL. Pasukan Liga A 1 Semi Pro Kuala Lumpur, KL, Rovers, kian dibelenggu masalah tunggakan gaji selama 7 bulan yang belum menemui jalan penyelesaian. Malah, terdapat ada pemain yang terpaksa mengorbankan segala harta bernilai demi meneruskan kelangsungan hidup bersama keluarga yang dibina sebelum ini. Namun, daripada perspektif Badan Induk, Amateur Football League, AAFL, mereka memerlukan segala laporan rasmi daripada pemain sebagai rekod untuk memulakan gerak kerja menangani masalah itu. Ketua Pegawai Operasi AFL, Raimi Fakri Mohd Fuad, menggesa setiap pemain yang mengalami masalah tunggakan gaji segera membuat laporan rasmi sebagai rekod. Ini susulan usaha bagi menangani isu itu tidak dapat dilakukan jika tiada bukti bertulis yang dibuat menerusi pihak unit Undang-Undang Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, untuk mereka terus bersaing pada musim hadapan. Dia juga mengesahkan setakat ini hanya menerima laporan daripada Ketua Jurulatih KL Rovers, Wan Mustafa Wan Ismail. Namun optimis lebih ramai yang takut untuk bersuara. Daripada AFL, kami ada menerima salinan aduan yang dibuat oleh Ketua Jurulatih buat masa ini. Kami menyeru agar pemain dan pegawai terlibat membuat aduan secara rasmi. Kami tidak boleh memastikan apa yang berlaku, tetapi bagi saya percaya itu adalah hak pemain untuk membuat aduan. Saya percaya terdapat perbincangan antara pemain, pegawai dan majikan mengenai cara penyelesaian yang kami tidak dapat pastikan. Katanya, Liga Malaysia diambang kehancuran. Di saat Indonesia terus berbenah memperbaiki liganya, kompetisi sepak bola di negeri tetangga, yakni Liga Malaysia, M-League, terancam diambang kehancuran. Penyebabnya adalah masalah keuangan. Perak FC menyatakan mundur. Pemilik klub XOX Berhad, salah satu operator telekomunikasi di Malaysia, tak sanggup mendanai tim untuk musim depan. Republika.co.id, Jakarta. Di saat Indonesia terus berbenah memperbaiki liganya, kompetisi sepak bola di negeri tetangga, yakni Liga Malaysia, M-League, terancam diambang kehancuran. Penyebabnya adalah masalah keuangan. Perak FC menyatakan mundur. Pemilik klub XOX Berhad, salah satu operator telekomunikasi di Malaysia, tak sanggup mendanai tim untuk musim depan. Baca juga klub Liga Malaysia tunggak gaji pemain, Menpora Malaysia. Tuntut perbaikan menyeluruh proses naturalisasi, WNI, masih diurus. Jordi Amat tertarik merumput di Liga Malaysia. Jordi Amat bantah akan bergabung ke Johor Darul Ta'zim di Liga Malaysia. Sri Pahang FC juga dilaporkan akan mengambil langkah serupa. Sementara masalah keuangan kronis juga melanda Kelantan, Darul Naim FC, KDN FC, dan Kedah Darul Aman FC, KDA FC. Sepekan lalu, Menteri Pemuda dan Olahraga, Menpora, Malaysia Han Nahyo,
telah meminta otoritas sepak bola Malaysia untuk merombak ekosistem di liga lokal mereka. Hana ingin fokus khusus pada penyelesaian masalah gaji pemain yang belum dibayar. Legenda sepak bola Malaysia, Datuk Jamal Nasir Ismail mengatakan, masalah yang melibatkan 4 klub dengan basis penggemar terbesar yakni Kelantan, Kedah, Pahang, dan Perak sangat mengkhawatirkan. Baginya pribadi, kebijakan privatisasi M-League terbukti gagal ketika keempat klub yang sejatinya mengusung citra negaranya masing-masing tidak lagi mampu beroperasi secara profesional. Jamal menegaskan, sudah membicarakan hal ini selama 5 hingga 6 tahun terakhir. Bahkan ia sudah mengingatkan sebelum COVID-19 muncul. Tapi siapa saya, warga biasa yang tidak secerdas orang-orang di industri ini. Lihat apa yang terjadi sekarang. Ketika Sri Pahang FC dan Perak FC mengakui bahwa mereka tidak dapat bertahan lagi, ini sebenarnya pertanda runtuhnya liga kita. Kata Jamal dikutip dari laman Metro Malaysia, Selasa, 29 April 2025. Ia juga menyoroti Kelantan dan Kedah yang mengalami masalah dan mungkin tidak dapat bermain di M-League karena tunggakan gaji yang tinggi. Pemain asing Kelantan sudah lama angkat bicara soal gajinya yang belum dibayarkan. Fenomena serius ini perlu segera ditangani. Saya berharap semua pihak, terutama MFL, Liga Sepak Bola Malaysia, klub, profesor, atau pakar, duduk bersama untuk membahas dan menyelesaikan masalah ini. Jika tidak, sepak bola kita akan terus dirundung masalah dan akhirnya akan berdampak besar pada prestasi timnas, ujarnya. Sebelumnya, Ketua Perak FC Datuk Seri Azim Zabidi mengakui bahwa skuad The Boss Gaurus tidak akan lagi berkompetisi di M-League musim depan. Mereka tidak punya pilihan selain mundur karena kekurangan uang dan hampir bangkrut. Hal senada juga diungkapkan pemilik Sri Pahang, Tengku Abdul Rahman Sultan Ahmad Shah yang mengaku akan mengundurkan diri dan tak lagi bersama skuad Tok Gajah. Masalah keuangan kronis yang melibatkan KDA FC dan KDN FC juga kemungkinan akan menjadi batu sandungan bagi kedua klub untuk menerima lisensi nasional pada musim depan. Sehingga, mengikuti jejak Sarawak United, Melaka United, dan Kelantan FC yang sebelumnya terkubur setelah tidak memperoleh lisensi. Batas waktu lisensi nasional adalah Rabu, 30 April 2025 ini. Ini akan menjadi hari terakhir penilaian bagi KDA FC, KDN FC, serta Perak FC dan Sri Pahang FC.